Yakni karena tanyoe Gerakan Aceh Merdeka nyoe po tanggong jaweueb mantong. Na teuh dalam urusan sejarah, dalam urusan politik nyang gohlom selesai dengan pemerintah Republik Indonesia. Maka sebab nyan geutanyoe selaku GAM nyang tanda jaroe di Helsinki, selaku GAM nyang tanda jaroe di Helsinki nyang po tanggong jaweueb rayeuk, karena ka lheueh teujadi saboh perjanjian. Dan perjanjian apabila telah diberjanji harus ditepati. Meunyoe hana tatepati perjanjian, awai kan bèk peugah janji. Bahkan terjadi di mana-mana kericuhan di atas permukaan bumi ini. Itu adalah akibat daripada melengah-lengahkan janji. Le that terjadi di dunia nyoe, jeuet prang. Nyang ka na janji cit, hana jiteupat janji, ka timoh prang lom. Eh? Ka ada dah prang-prang kita. Mantong meusikia geutanyoe. Geutanyoe bèk jak peungeut lé gob. Ata nyang ka lheueh janji nyan beujok. Nyoe meunyoe jak beudôh kamoe nyoe tapeugah silaturahmi nyan. Bèk ipike geutanyoe GAM ka hana lé teuh. Dan geutanyoe GAM pih hana geuseumeubeuet. Meunyoe hantom tapeugah acara lagèe nyoe, peudeuh lagèe kurungkong ngon beuneh pasti nyoe. Ban lhèe teuh ureueng jiplueng beutôi ilong nyoe pulang keurak tanoh. Oh, nyoe harus GAM. Nyoe harus. Meunan cit lagèe awak banteue, ya. Tapi dia bilang, "Dia nak lagi." Baik, dia kata, "Dia." Lom ilok lam ukeue lom. Jadi, oleh sebabnya, hana tujuan laén sebenarnya tanyoe. Nyang ka dikeue Paduka Mulia nyang wali nanggroe, begitu sisaulah persoalan perjanjian damai antara Pemerintah Republik Indonesia dan GAM. Hak Aceh nyoe hana lé jak peutan di sibrang gasoe. Nyoe keuteubat geutanyoe teuh beudôh GAM untuk dek. Sabab nyoe, geutanyoe meutanggong jaweueb ngon rakyat depan ni. Nyan droe lôn teupeu mandum na tanggong jaweueb ngon ipak ikon ngon masyarakat. Masyarakat hai peugah nyoe meunyoe kon GAM. Bèk tajak peubeban masyarakat lé dan bèk peuafro darah masyarakat lé. Bukét geutanyoe uroe nyoe beuseuleusoe peukara Aceh. Maka geutanyoe harap keupada perwakilan geutanyoe nyang ka tajok, baik DPD di Jakarta, anggota DPD yang terhormat, tua lôn hormati bunoe. Meunan cit, hai payah cit juga ini. Nyan anggota DPR RI, banmandum nyang geutanyoe muliakan, supaya ureueng nyan beuna antusias untuk geupeujak asoe MoU Helsinki nyoe beulahé di Aceh. Adalah hana talakée laén di. Hana talakée laén di ilée. Nyan nyang kana ilée. Nyan nyang kana ilée, teutab peujak. Ya. Hak Aceh 70-30, hak Aceh bendera, hak nyoe, hak jih. Yo, aduh, dia buka ilée. Nyang mulia Wali Nanggroe Paduka Wali. Meunyoe lagée nyoe tiep-tiep thon geutanyoe hana perubahan, kali ini ka tugaih, teuntara ka tugaih, ka lé ikrah di hukôm. Hana jipeu bendera, jawab tanyoe bang, ka lé pih bendera. Wah, ini dah jawab ini. Jadi, apakah sepanjang zaman begini terjadi tiap-tiap tahun? Ini pertanyaan. Harus ditanyakan pada diri kita ni. Nanti di tahun 2020. Dalam ini juga jadi, mulai tengok apa ini, bendera. Ha, turunkan, turunkan, turunkan. Bendera itu salah saboh simbol wilayah yang ka teupeugah lam MoU. Ilée jak meusikai mah nyoe bri ureueng Aceh geutanyoe ka. Di mana merdeka Aceh ka? Dalam pisan Aceh mah. Pulang keu beutôi nyoe talakée bak wali. Supaya geupeugah keudeh bak pemerintah Republik Indonesia atau yang terkait daripada ureueng peudamé geutanyoe supaya bèk sikang-kang bubuet beudah-dah. Sabab keunoe Teungku, droeneuh teupeue cit bahwa asoe Helsinki nyoe na kunci bak terakhir. Bak terakhir, kunci terakhir adalah apabila kasus-kasus tidak dapat diselesaikan dengan satu cara, maka ketua, tidak senjata ni, maka ketua monitoring harus dilapor langsung bak ketua, bak kepala koordinator politik dan keamanan Republik Indonesia. Nyang pertama. Meunyoe na masalah keudeh pun. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, harus dilapor bak pimpinan politik GAM. Nyang kedua, politik GAM itu kan geutanyoe kan, nyang pada nyang mulia. Nyang ban. Nyang keulhèe baru bak Dewan Direktur Inisiatif KMA, KMI. Nyang keupeuet bak Dewan Keamanan Hukum Cuba. Mau betul lah ureueng-ureueng cok. Apa ya? Entah apa lah. Nah, makanya apa yang saya kata, watèe geutanyoe GAM nyoe ka tapeugah hal-hal nyang laén, ka makna tanyoe tajak muprang. Tapi tajak muprang di mereka tadi, hana beutôi. Maka sebab nyan, geutanyoe hana peuniléh. Ureueng Aceh, ureueng seutia, ureueng saja, ureueng adab. Geutanyoe saboh hana tatem. Hana laôt ngon han tatem arong. Hana krueng ngon han tatem langue. Hana alue ngon han tatem bloh. Hana gunong ngon han tatem teungoh. Batat di gunong nyan manyang untuk hawa. Ka nyan? Jadi nyoe prinsip geutanyoe, prinsip Aceh. Maka sebab nyan, tanyoe kan ka rubut inoe di Aceh kan? Nyoe ka damé, peue ka rubut lom hana. Geutanyoe harus damai. Mandum pihak harus damai. Damai geutanyoe nyang peunteng that. Barangkali nanggroe han selesai masalah meunyoe hana damai. Oleh nyan lom, damai nyoe barô wujud. Barô wujud damai nyoe apabila mandua pihak nyoe na itikeuet göt. Meunyoe hana, han wujud. Damai harus dikedepankan dengan hati nurani, bukan dengan nafsu berahi. Meunyoe dengan nafsu berahi nyang keu lagèe tanyoe, ié, bandara ka kabur. Nyang hana nafsu, tapi ngon nurani hana nyan. Hana pula nyan. Hak umat Aceh BUT. Maka damai nyoe akan wujud apabila kita kedepankan antara dua pihak, hati nurani kedepankan, jangan nafsu berahi. Meunyoe nafsu berahi, nafsu gadôh nafsu nyan. Sireutoh thon geuteuk lé Tuhan, nyang soe kah soe lôn. Ikheun lé nafsu nyan, kah, kah, kèe, kèe. Oh, nyan nyan Pak Abu, nyan Pak Abu, nyan Pak Abu. Oh, nyan geulhom lam neuraka nafsu nyan lagèe 1000 thon teuh. Keuneulheueh bak terakhir, geutanyong lé Allah Taala. Oh, ka, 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 ka. Geutanyong, soe kah, soe kèe, geutanyong. Baru mengaku bahwa Allahu Rabbi, lôn hamba Droeneuh. Maka jih nyoe keuh lôn tuan kira ateueh serba kekurangan. Kamoe peugöt acara nyoe berdasarkan persetujuan Mualem droe wali, kamoe duek padi-padi beugaduek sehingga wujudlah acara nyoe. Maka dalam acara nyoe lakèe masa pih lantari uroe droeneuh lôn pih, tu'ôt ku leungoe nyoe kon yo ku. Pih lôn ku sehat ka 3 minggu. Ma ku patai lôn lagèe nyoe, lagèe beureukat na lagèe nyoe. Nah, tapi demi perjuangan, demi perjuangan lôn peugah, ada lôn éh, lôn jak. Nyoe ban lôn peugah. Jadi oleh sebab nyan, droeneuh nyang mulia, bansa Aceh nyang seutia, para ulama nyang seutia, sigoe teuk lôn peuteupue langkah droeneuh, taikot keu acara nyoe deungon tertib sampoe seuleusoe teuk, bèk na sapeue malah bara, bèk na sapeue masalah, bèk na teriak-teriakan, terhadap nyoe pat kubu ulama pih kubu raya-raya lagèe nyan sampai likot geutanyoe. Lagèe peue nyang ka lôn sebutkan bunoe. Jadi peue nyang sapeue bansa Aceh bansa nyang mantong, jadi taikuti tauliah mualem, tauliah wali, dan tauliah ulama, taikuti beukhidmat. Sabab tanyoe le that tugaih meutanyoe keu nyoe. Nyoe bèk puna kheun, watèe tapeugöt acara lagèe nyoe na polisi sireueng nyoe, polisi sireueng bèk na tanyoe, inoe hana nyan. Peugöt ikhlas. Tapeugöt nyoe ikhlas. Supaya sekian thon ka hantom peugah sapeue ubé. Ya. Umat tapeugah nyoe na, umat tapeugah nyoe keupeue jih. Meunyoe nyan keupeue nyoe keupeue jih, sapeue tapeugah lé. Nyan keupeue nyoe keupeue jih, nyoe bak kon bagau keu adoe di. Tah nyoe, tah jih, tah nyoe, tah jih. Cok Amerika negara. Yo. Mantah cit, tah cit deungon droeneuh meusumpah ngon Al-Quran. Uqsimu billahi ta'ala qabidhan biyadi ala hadzal Qur'an karim an aj'ala nafsi wa mali fidaan li hurriyatil watani wa hukumatid daulatil islamiyati asiyati wa an akuna li aduwiha aduwan wa li sadiqiha sadiqan wa li qanuniha syar'i muti'an wa uqsimu an uti'al wali nanggroe Gusti Hasan Muhammad di Tiro wa an akuna li aduwiha aduwan wa li sadiqiha sadiqan. Nyan bai'ah, nyan geupeubiah lé wali, nyan bai'ah wali. Geutôb ngon saboh ayat lam surah Al-Mu'min. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Nyan kiban cit dah. Kiban cit dah bai'ah Aceh Merdeka. Bèk deungoe, bèk deungoe lagèe-lagèe. Geutanyoe ka tabi nyawa, ka tabi harta kali. Meunyoe ayat tingkat kok ka tabi keunoe apa dong? Uji uqsimu billahi ta'ala. Betul. Alhamdulillah. Jadi, nyoe keuh lôn tuan sampaikan ke hadapan geutanyoe dan harapan kamoe GAM nyoe hana laén melainkan Allah menuntut perjanjian yang telah ditandatangani di Helsinki bak tanggai 15 Agustus thon 2005 nyang ka leupah. Bèk na sikhan meusipadé hana kureueng. Bèk na sikhan undang-undang nanggroe Aceh atau asok MoU Helsinki jipangkah, meusineuk maté han tateurimong. Na pakat, eh? Maka oleh sebab nyan, nyoe keuh lôn kheun teurimong gaséh kepada bansa lôn nyang cukup meuseutia dalam uroe tarek lagèe nyoe. Nyoe hana padub na geutanyoe, leubeh brat baroekon ka tahadapi dum macam-macam bangon. Tatem. Maka sabab nyan, han tatem peungeut. Nyoe ka keuneuk peungeut lom nyoe. Ha, peungeut lom. Nyan hana tatem lé, teuka nyoe wali. Wali sa, nyoe Pak Wali droe dia kan. Ha, nyoe deungoe lé. Nyoe ka peugah Pak Wali. Beusayang. Iban cara laén, beuteulisai. Ya, bah. Jadi, oleh sebab nyan, geutanyoe mandum na tanggong jaweueb ngon pemerintah Aceh. Meunan cit pemerintah Aceh beuna kerja sama bacut ngon GAM di lapangan. Baik kepala-kepala dinas, geupike gobnyan bagi péng opu ata-ata dong. Meunyoe hana masa dari lhèe boh ureueng nyoe hana pucai, hana opu di Aceh. Nyang geulola nyoe pemerintah Aceh. Nyang geujok pemerintah beugeuneuk GAM-GAM lapangan lah bacut. Beugeumeuseutia ngon DPR, DPRA. Ketua DPRA Aceh. Beugeutem, bèk bang itu, oleh pemerintah kan ke gobnyan. Geutanyoe ka 43 thon tapeubidang, meusaboh tipan hana lom tarasa hase Aceh. Ya? Di awalnya, ya, pangkat. Ya, gaji. Péng opu, péng o nyoe, péng o jih. Ha, watèe trok awak GAM, watèe trok awak GAM nyang peugah, leubeh buet saboh. Iputa keunoe, iputa keudeh. Nyoe pih meukalon, kok ka droe pemerintah Aceh. Nyang deungoe inoe boh hana deuh, nyang hana deuh, dipakai alat pendengar. Bantu Aceh dah, bantu awak kamoe dah nyoe. Ha? Ilôn kamoe that-that beutôi nyoe. Enggak perlu beutôi. Nyan keuh hana peue nyoe keuh. Uroe nyoe bèk peugah, bèk meu'en peugah lé. Hana peue peugah lé, bèk jak peugah musang beubulu alat ayam lé, bèk lé. Aceh. Aceh uroe nyoe haba Aceh. Maka oleh sebab nyan, geutanyoe uroe nyoe hana peue nilai laén selain nibak tacok tanggong jaweueb nyoe, karena tanggong jaweueb nyoe adalah tanggong jaweueb GAM. Nyang ka likot lôn kisah bacut, ibarat saboh aleue nyoe. Nyoe aleue, keuramik ka ancô, ka patah, ka rhot. Jadi, watèe rhot keuramik nyoe, nyoe han ék ipeutheun lé keuramik nyoe, nyoe ék peutheun saboh. GAM, na dua peusawa iyup nyan, nyang keu GAM, maka kamoe Jak peusapat GAM lagèe nyoe untuk peutheun. Bukan sampai ancô ulôn, ancô partai. Óh lheueh nyan, meunyo ancô partai hana tapeugah, óh lheueh nyan ancô GAM lah, kukuah kuhi lah. Ka hana lé nyang ka meuramah laju. Maka nyoe keuh tajak duek keunoe. Mak sigom peunjuru Aceh Panglima ka duek keunoe, nyoe keuh tujuan, hana tujuan laén. Maka lôn selaku panitia, lôn harapkan ikutilah acara kita nyang sukses dan terima kasih kepada alim ulama nyang ka lheueh geubeuet doa bunoe sejak pat beungoh dan kepada hadirin dan hadirat nyang ka trok keunoe, bak lôn kira ka sigohlom ka na watèe ubit di geutanyoe, na watèe laén satu lom nyang jeuet. Hadani Allah wa iyyakum, lôn lakèe meu'ah bak wali dan bak mandum-mandum, bak mualif. Lôn akhé dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima.